Hachwa wa ka seiñ khooid ya ka wah Myntdu u lai mihkhmat ko hei chong bichar wa khatduh ka National Green Tribunal neibynta ka wah Myntdu ka wow man ha ka 22 tarik uni u bnai ha New Delhi, ha ka 9 tarik ha ka yalang yachem pyrkhat wa da khut pynman ka seiñ ha Yungwalieh ka chiliang Raij Jowai, ka seiñ dap ko dei sñiawkmen neibhah kiwa wan chimbynta nadooh ki waheh chnong, ki bru wa mihkhmat waphær waphær, kiwa yahkhmat ka seiñ Raij Jowai, ki paidbah wa chong chnong kynthai wa chynrang, da e ki la i kyrchan wa pura hajrong ka thong wow yakhun dawa pynneh pynsah wei wow yada ya ka wah Myntdu. Na kani ka yalang da mih leh i sur wow lai kyrpad ya ka NGT Principal Bench wow phah embynta ya ka JHADC ha kani ka mukotduma, khnang wa kam ka tre wa pait wa sumar wa da pynkup bor da ka Sixth Schedule, u chna ko ki aiñ ki kyndon wa yatoh wa ka wah Myntdu, wei ini u kynthup lang leh ya kiwi won ki wah wa em hapoh u pud u sam ka District Council. Neitæ u phah khloh ya ki khyndaw u chiap wa da noh wei pyngkai neiwa chna sarok harud ka wah Myntdu. U President ka seiñ khooid ya ka wah Myntdu u Khroo Lamslanki Pariat ong u, hei lai luti wa 5 snem ka seiñ neibynta u kyrpad ya ka sorkar jylla kamjooh ki bor district wow e yada ya ka wah Myntdu, tangwa yoh jubab pathan ki da u sarok wa da pynkreh harud ka wah Myntdu. Kamtæ ha u snem 2024 ka seiñ da lai ujor syndon ko cha ka National Green Tribunal, heiwa i bichar hajrong kani ka mat da lai ko chakhmat, wei i bichar wa khatduh ka NGT u man ko ha ka 22 tarik uni u bnai. U KL Pariat da buh kyntu haroh u ya ki bor sorkar wow chimkhia i yada ya ka wah Myntdu, wei wow thung dieñ ha lynter i rud ka wah. Ym wow e lad u mih ki yung ki sem harud wah Myntdu neibhah deiwa leh kamni u ye yada ya boon kiwa im ha ka, nadooh ki doh um wa boon jait, ki jait thung wa rep, kamjooh u bru wa emkaam ya ka. Da pynrap chooh chooh u deiwa ong, pdiang hi i ya u sarok tangwa u ktah wan ya ki um ki wah, deiwa noh tyroi ya i khyndaw u moo chapoh wah, toh i wym ye u pdiang. Heiyatoh wa kani ka Myntdu ka yong i kawa win ko sñiaw liaw khana leh. Wa katni wa da yakhun i la 5 snem katu. Da thoh i cha ka DC office yong ka West Jaintia, nalor iten leh cha council, hadooh cha ka sorkar jylla, hadooh Chief Secretary, Chief Minister dep klam i ini. Hynrei sñiawsih u khana hadooh ne ka sngi, ka sorkar jylla ka yong i, ha kini ki 5 snem wa da dep, ym em iwan iwan u jubab ko, ne ym em iwan iwan u li pait ka tang u li khana ki na liang u DC hi la. Sa kawi leh, u pynsakhiat ya ini, na liang u Ma Saje Laloo. Ha u 2016 da dep thoh u da ka chithi cha ka NGT Eastern Zone. Ka NGT Eastern Zone wan, na liang yong ka da hukum ko hadien da bichar ko. Chimpor kamwa 6 7 snem bichar. Da hukum ko ya ka NGT, ya ka sorkar Meghalaya, wa u pynchna u yada ya ka Myntdu. Hynrei neitæ ya hukum toh, sñiawsih u ong wa toh wa chna ha ka dooh ka duid, kawa man incomplete. Kata ka duid yong ka Instu Nala. Ka Instu Nala kawa man katni yada hi ko ya ki plastic. Tangwa u pynlut ki katkam ka poisa kawa yoh i kamwa da poi chi 23, 24 klur. Ym em man ko kawa yoh tikna i. Tæ man incomplete ko. Tæ lor iten leh, na liang yong ka municipal, Jowai Municipal Board, wa toh u pynbait ini ki jhep u noh pathar ki khyndaw, ki jhep ki khyndaw, ki mar kiwa chna na yung ki sem wa tympra. Ya kani leh katkam wa man na ka municipal toh u leh leh, ym em kreh kam ko i leh halor kani. Tæ heiyatoh wa kani, ka sorkar jylla yong i nadooh ki snem 2016 hadooh ni 2022, hei thaw wow yada ko katkam ka NGT Eastern Zone hukum ko, hynrei yoh i wan jubab ka sorkar da kani ka surok. Chna ko surok, dep neiten da phah noh ka gopsar pun ya katai khyndaw ha katai ka Myntdu. Katæ toh katkam wa man ka jingjia kawa na ka Joint Committee kawa phah na ka NGT Principal Bench, kawa ka Central Pollution Control Board, ka Ministry yong ka Forest and Environment, da wan li inspect ki, wan li pait ki uni u bnai January uni u snem 2025. Da chem kiwa ka thaw noh khyndaw na katai ka surok man ko kawa suda. Ym em noh ki kat katæ khyndaw kawa tih ki na katæ surok. Ym em noh ki cha ka thaw noh, hynrei noh ki ha ki chariñ yong ka Myntdu wa ha ka Myntdu. Tæ katæ toh yoh ka jubab ka sorkar. Tæ yoh luti kyrmen i lyngba ne ka yalang u Chief Minister yong i Conrad Sangma kamwa da yoh i, wa da pynbna u cha ka lyngba ka sorkar yong u, wa u yada ya ka Bei Rymaw, u yada ya ka Wah Umkhrah, u pynmiat pynbha ya ka Wah Umkhrah. Yoh luti leh ka Wah Umkhrah man ko ho, ko miat ka Shillong, wa toh da wan ka National Games. Tangwa ka Myntdu toh kawa ka jingim ki yong i. Da ki phaw hajar ngut wa chke um na ka Myntdu. Neitæ daw kyrmen u Chief Minister ki kyntien ki yong o, u yada ka Bei Rymaw ha kini ki sngi. Yow luti wa o leh, u leh u i leh, u la 30 klur yow pynbha ya ka wah Umkhrah, yow e u e, i tang chiteng ya na kata ka 30 klur leh, u pynbha ya ka Myntdu yow im ki bru. Kata toh ka yow luti kyrmen bha i. Ni ka yalang paidbah kawa da man heini chiliang raij. Ka jingyakhut ka yong i ni man, da man ko kawa seisoh, wa ha kani ka kynti kawa na ka liang yong ki synjuk waheh chnong yong ka Jowai, da wan kini chaphrang, wow khana ya iwa u kyrchaan ki tylli tylla yatoh wa kani ka jingyakhun ki yong i, neibynta wow yadaw pynneh pynbha ya ka Myntdu. Kata toh kawi kawa ar wan kawa ya man ne kawa sñiawsuk chooh chooh. Wa ka Myntdu toh em ka bynta ki yong ka yatoh wa na ka Seiñ Raij Jowai. Kawa pait yatoh ka niam ka rukom. Ki neiliang yong ka Seiñ Raij Jowai da wan kini chaphrang wow ong wow kyrchaan lang ki yatoh wa kani. Tæ man ko kani ki ar tylli ki bynta kiwa sñiawsuk tam wa toh wa bin kini ki synjuk waheh chnong, ki rangbah chnong, ki waheh chnong yong ka Jowai, ka Seiñ Raij Jowai, toh ka jingkmen i ne wa toh wa ym poi pyrkhat iwa kini hadien 5 snem wan ki. Tæ yow lut na kani ka rai yong ni kawa yachem i na kawa boon ki waheh chnong, ki seiñ manbei, ki kynthai, kiwa boon wan ne, ki hadooh kiwa rep leh. Da yaklam da ong kiwa neini u yaiñ ryntih i neibynta wow yakhun i hei yatoh wa kani ka case kawa da thoh u paidbah cha ka NGT Principal Bench. Tæ kani ka wow ap wow bichar ka NGT ha New Delhi, toh ha kani ka 22 tarik u bnai August. Tæ halor kani neiliang yong ka yalang ko man ne, da pyrkhat iwa i u e u em bynta noh i ha ka wow file i ka affidavit cha ka NGT. Khnang wa ka NGT yow e hukum ko, yow bichar ko, yow e hukum ko, wow yada ka ka Myntdu. Wa toh ka Myntdu man ka donhi kawa e um i hadooh ni. Ya waroh kiwa chong tawiar yong ka. Hadooh kiwa rep leh yow um i neini. Kawa ar neitæ wan, kawa kwah angnood chooh chooh iwa kini ki loom kiwa em road yong ka Myntdu. Ymtoh em le ki yung ki sem kiwa thymme, kiwa daw chna. Wa toh katkam wa man, nadooh wa chna u tæ u surok, ki thaw khyndaw ki em chaite, da yoo i da khreh mih ki dak ki chin kiwa chna yung ki bru. Tæ neiliang yong ka meeting ne ka yalang da rai wow kyrpad ya ki waroh ki tre thaw. Wa jooh i por leh kiwa em thaw chaitai road ka Myntdu. Yada pynneh ka katu ka thaw. Ham dai ka ham e lad chna yung. Tæ hei jooh i por leh i cha ka NGT leh wa cha ka sorkar leh yong ka jylla yong i daw ong i yow kyrpad ya kiwa hukum ham e lad chna yung ha katu ha ki 100 meter na road yong ka Myntdu. Kawa ar leh ka sorkar jylla yong i toh u pyrkhat ko wow chim ya kani ka thaw. Yow yada ka, da yow thung ko ki dieñ, da yow pynbha pynmiat. Nalor iten leh, kawa kongsan chooh heini, neiliang yong ka yalang ne da chim ko ka rai wow kyrpad i leh cha ka NGT, wow hukum ko wow khloh noh ya kitai ki khyndaw ka chiap. Kawa da pynlang ko da noh, neini wa chna u surok. Nalor iten leh, u surok wa mynchwa leh, wa noh khyndaw ki pyn cha Myntdu. Tæ kat wan kattæ ka Myntdu, da dap sa ki khyndaw ki chiap beit tawiar yong ka, tæ lynter yong ka Myntdu. Tæ nalor katten leh kawa kongsan chooh chooh heini, neiliang yong ka JHADC, ka District Council ki yong i, chem iwa ka man heh ko hei ktien heh, wa ong kawa toh kawa pait i kiwa. Tæ lor iten leh, da rai ni wow ong cha ka NGT Principal Bench, yow pynman ki ka kam kawi na ka wow jubab na ka party ha kani ka case kawa yatoh wa ka Myntdu. Deiwa booh iwa ka District Council ki yong i man party ko, yow luti wa ka District Council yow chna ko ki aiñ ki kyndon ki yong ka, neiten u ri sumar ko ya ka Myntdu, hadien neitu wan leh yow pynmiat pynbha ko chirup deiwa em hi nongpait nongyoo. Tæ manda man kamni na ka District Council, yow luti leh wa kawi tawan ki wah leh. Kam ka Kupli, ka Myngngot, ka Myntang, ka Umiurem, waroh ki wah ki em ha Jaintia i, ka District Council toh u leh ko chna aiñ halor kini. Wa toh da poi hi ka por katni, wa ka um toh kawi na ka jingim ki yong i. Yow i ka sorkar India ki yong i, hadooh United Nation la. Ka da pynthoh lad ko wow kyrsu i ki nongchong chnong yada ka ki lum ki wah, ki um ki pdeng kini ki waroh. Tæ kitæ toh chim i ka rai ni hawa ki da wan lang i waroh ki waheh chnong, hadooh ki seiñ raij kini kitai le da wan lang i chirup. Kawa ong wa man mi jop ka pa. Tæ sa kmen wa toh wa da ka jingchimkhia phi. Tæ chi kyntien ka jingtoh wa kani ka bynta ka i nga bun tæ ngait o ki nongchong chnong ha Jowai ki wym em heini, kiwa kreh jar jar ki kamram yong ki ha ki yung ki sem ha kiwa da yaleh pynlang i sep kiwa jied ki plastic ki jied ki klong. Mut kam kitæ bun i mut jurap yoi. Hynrei man ko ka jingkyntu lang ya waroh. I bha ho, ha ka chnong ki thaw ki mo man, ymtoh u suk u pynsñiawthooh ki paidbah. Nga em ki paidbah kam da klam mo man ni, ma ya em kiwa pyrkhat u ya chimet wa, ka semen he. Tæ duna katæ ka jingyasñiawthooh neibynta u kreh neibynta i bha miat lang. Tæ i ha ka jingtoh katai ka sliding heita le ymtoh u suk, nga ka waheh chnong nga la u chim ya ka sienjam ko ini ma ka toh da em ka sliding hei yong ka Jowai Municipal. Da pyrkhat bha ini ma da em ka tu ko kit wan nei tu da pynnoh ma ka da man ka thaw ko ju sliding ki tu ting sar ko ki paidbah ko ju. Kan tæ teng ju li noh ki cha im ju yang ka ri municipal board da li noh ki hei tu da man ka kam ka thaw ko. Ka teng sar ko i tæ hynrei mban si toh ka jingpyrkhat ya kawa Myntdu, wa em ka tu ka wat ka ong i chna ki jingsipu na la mo ki. Hynrei kam ong i ETP ko katkam ka rai ki por ki klam em ka chna ki. Tæ yu i toh man ka jingpynsih chooh chooh ya ka um wa ni ka ti tu. Tæ da ka jingkyrchan yong ki nongchong chnong le tæ man rai nong wa i ka tu ka. Sñiaw kmen wa na ki waheh yong ka Jowai Municipal le man kiwa kloi tu. Pdiang ha ki le sñiawthooh ki officer tu kam ki tu toh man kiwa da lait. Tæ ka i ka ko kwah u sñiaw heini toh, ha ni ka jingyalang kam da ong kini em ko wan ko rai hynrei kam ka report ko rah phi ki nongkitkam yong kani ka committee lane yong kani ka seiñ. Sñiaw kmen ka wi ong i toh wa em ha lane i u buh i ka jingduwai wa kitbok kitbiang i na ka liang ka Langpoh Dorbar Chnong ya kani ka seiñ yong phi. Yow pyndep hi ka i ka kam, ka kam wa toh, tæ yow poi hi ka thong ka jingjop. Tæ ha ka jingtoh le wa kani bynta kawa neibynta wa wi wa lai beit ki kam kamwa da tip i ki seiñ. Tæ nga buh ka jingkyntu kam da ong u man ni ya ka yong ka Synjuk, ya kani mem ong wa dam i kulam. Ya ha heini em i ni chi 9 4 ngut wa san ngut ki member yong ka Synjuk Waheh Chnong. Tæ yow ma le yow ma ya phi le ki wan yow tip i toh wa ju klam i hapoh ka jingyalang ka yong i yong ki Synjuk. Tangwa yow bi kam ong i phi ni mo man ju klam ha yow ma kru le ong i le mo kha ma. Ka jingthoh ka i tæ boi da em i ka jingpyrchang tangwa i man kam ong ki tæ em i por rap slem. I katu kani ya sñiawthooh tæ boi ya slem ya join lang mo. Hynrei lada man ka wan ka dur sñiaw u ong kawa chim u ong ma ni toh man positive. Yulti wa kani ka kam u man wa jop. Tæ ymtoh du kut ka du heini. Kyrmen wa kani ka seiñ toh u nang ya kita i. Ya yong kani ka wah. Itæ ka attitude yong i, ka lifestyle yong i. Da leh i chibun, da thap i ka plastic, da leh i kawan kawan, da leh pathar i, da ne da dep pathar malam. Neibhah itæ, i ma jon, neibhah itæ, iwa em ni pyrkhat i. I ka kani, i leh yow beiñ i, kam leh yow beiñ i, ya ka bei yong i, u da tymmen, kane ka yow beiñ, wa khut i wa am ja chwa, sep ka sngi, wa khut i wa bam ja lang yow, kam tu kam ni, hynrei, dei tæ stad yong i me tymmen, yow beiñ ka. Tæ katæ toh ka health yong ka, manda hiar. Ta u pynkylla ya ka lifestyle toh khruin biang cha itæ iwa u pyrkhat i ya katæ ka i, ya katæ ka jingbha ka yong i. Wow think for the community, ymtoh u think for the individual, ymtoh u pyrkhat i dei dos. Tæ hynrei kitæ tæ Nga mudur ka kani ki yalai NGT cha Delhi. Man ko kam katæ hi kawa nga poi NEIGRIHMS. Tæ kani toh ki yalai chaitai ko e ki i kitæ ka dawai. Ka dawai ka unity wow e ka tæ dawai. Hynrei wow bha ka Myntdu toh u pynlai ya ka rukom pyrkhat ka yong i. Toh u pynlai ya ka tæ ka lifestyle yong i. Toh u em ya ka tæ ka jingyakrehlang. Wa u yatoh i ha kawa yoo i ya ka tæ ka jingbha. Wa heitæ i por i dep suggest i yow tu lawyer yong i wow chwa wa ka Myntdu hei jingsakhiat. Toh u pyrkhat i wow pynman i ka kam ka legal person. Neibhah toh ka Blai. Kini kamwa man kini ki idols ki yong Rama. Hei ya katai ka Ayodhya heitai pynman ki ka Blai. Katu pynman ka legal person, yow em ka hok ka yong ka. Mynda em ka hok ka yong ka, ym yoh de ki tia. Chei ki i thaw iwa toh i yong ka. Wa la ye ka court u declare. Hynrei katæ man ong tene wa ong malam ne u professor yong ka law, ong katæ toh cha higher. Hynrei phi katni leh chooh yeini wa ya kini ki damage kiwa da leh, kiwa da em katni, em u ka jingkyrmen wa toh wa ni ka NGT yow e ki i ka jingyarap u khroo. Tæ heitæ daw tæ nga heini, ban nga kam ka tene wa ong u ma Snar, kam u ma Jlan, wa kyntu i ki paidbah wa ya noh wa katæ ka poisa ymtoh pre du ya bha ini. Itæ i wow lai neibhah ki kam kiwa chakhmat mutdur la lai jop i ka katæ ka rai. Yow pait yow hi ha ki rai kiwan kiwan kiwa rai kiwa e jop ki. Ka NGT lane ka wan wan ka court declare ha ko kini toh ki rights ki yong phi. Hynrei kini ki rights ki yong i toh i man vigilant. Toh u man vigilant i kitæ ki rights ki yong i, toh tip i kini. Toh u pait i, u man u husiar, u yada i ki. U yada i ki toh u em i ka kynja seiñ. Wa u em hi ko katæ ka funds ha ka wow ye ko u kreh kam. Tæ du tæ donhi, man i wa mynda pyrkhat bha, la chisnem ya em bynta wa ni. Mynda pyrkhat bha ka daw ka kongsan yong kani ka jingjia ini. Toh hei khlieh yong i da psiah dei khlieh mynder. Dei khlieh phreng. Mi hi daw ong kamtæ. Ha, ong pyrkhat ong ne. Heipor u wan jini, por wan jini. Ong ne jia ku na kulam di kulam. Pynkyndit ya nga. Heipor dang pule. Wa ha ka commission, ka Education Commission kawa nyngkong, kawa chna ka phareng hapoh ka jingyalam yong u Lord Macaulay, uwa man u Chief Justice heitei por ha ri India. O ong u wow chna wa ka policy yong ka education toh wow sikai ya kini ki bru ki nong India da yong phareng, ka Western education. Nei daw u e phi ka Western education, wa ong u toh so that Indians who will be Indian in their color, Indians in their being, but they will think like Englishmen. They will have the values of Indian, the values of English and the style and the taste like English. Tæ itæ toh da man successful katæ ka education ni. Kani ka education policy, nadooh itæ i por man successful ka. Wi i, katæ ka education policy ki yong ki, ki phareng ong ki, toh ki im ki, ka philosophy yong ki phareng. Toh u pyrkhat ki do yourself. Ki individualist, individualism. Katwa ka philosophy yong kini ki nong Asia man ko ka communitarian philosophy. Ko pyrkhat yong lang. Yow sñiawthooh itæ dang khynnah. Heipor dang khynnah.